Aphrangsi kapejok abang Hemphu Jisu amen pensi kadokave aphan ta kardom pilo. Arnam aphan choro prapik nangji, athema alangliphan, alangli kanghon theparpik pen ajok non apor miphun pen alangliphan kero karcho dunlong apot, pini Hemphu arni non alangliphan kero karcho bom un ahut Arnam alam chethan ponji lake kithi lapen Jisu aphan kekroitang atum aning kethe alam. Arnam alam chethanthe aphrang Arnam kardom sinang. Po netum Arnam, nang ajakong ahir asang ko-an kethe lapen manghumeme. Nangsi pirthe sining lapen do-an amar ta pinchonglo. Nangdang nangtur pensi pirthe sining ta plengset. Nangsi aman anong ta atur lapen kero karcho kelong nangji abang chot. Lasi netum nangphansi do-an akero karcho pen aman anong ta pajirlo. Nang la dengpo pusi ning thilo Pu. Non apor netum nang lam kachethan un ahut kachini un lapen kekroi thek ajakong nangpitha. Hemphu Jisu amen pensi ardomlo. Amen. Bible kangthir Arnam alam porhi-ik sinang. Ibri aningpi 9 aningso 27. Monit eboi thivek nangji, lapen labangso aphi Arnam alangliphan ingsaiji. Lapen puthot kapeklang aningpi 14 aningso 12 pen 13 along langthu-ik sinang. Lasi Arnam ahukum heihei kekroi lapen Jisu aphan kekroi thirklong atum atheke Arnam amonit atum an ke chesikding nangji, chechakding nangji. Ansi ne sining pen kevang ase arjulonglo, lapulo. Labangso alam tongnon, non pen apara Hemphu pen kachelangpetsi kithiji atum rengme. Karjong thaksi pulo, kalanglo, ahoklo. Halatum methang methang akam che-osi sanglonglo. Pima halatum keklem akam ale halatum along dunkripo. Ilitum kadokave ta chini. Monit atum aning kehang ahenei lapen kaphere memenei ke kithi helo. Penang monit atum ke kithi arpum lang haihe mate lang tungte. Penang atum ke thiri aphan ta lang haihe lapen lang tungte. Non along pirthe athak kachethang plup akeso coronavirus mate monit kapithi akeso api aphan kaphere pen ajok India adet lapen pirthe adang penang an adet ke ingkirkling mate lockdown detlo. Lapen ajok ilitum chinilo, badu ta kithiji aphan ning hanghe lapen kithi aphan phereduk. Bonta Bible Arnam alam ethanlo, monit ke eboi thivek nangji. Lake badu ta chepejok un-elo. Athe Arnam si lapulo, lapen pithik tanglo. Lasi kithi ke coronavirus pen tame ajat pen seta ilitum along vangvekji. Lake ilitum kadokave ta chinipetlo. Bonta ilitum kachinivek nangji ke kithi le ekai kejut kali. Ok akithi le chethe kejutlo lapu kali. Lake kejut un-e akai kelutdun kechenglo. Arnam alam pulo, chethe sonni do. Kejut un-e achethe lapen kejut un-e akithi. La sonni ta kejut un-e pin aphanlo. Ibri 9 aningso 27 along, monit eboi thivek nangji pule kapejutdet kali. Labangso aphi Arnam alangliphan ingsaiji pu dothulang. Lasi ok akithi pen aparta karjong akai dothulang. La apotsi pirthe a-ok aphan mathachot nangji lapu kali, karjong akai aphan mate kejut un-e akai aphansi jasemet matha parsikvek nangji. Ok akithi lapen kejut un-e akithi aphan ilitum kematha nangji ladak do. Ok akithi aphan kaphere lapen kachere aparta karjong akithi aphansi ansose phere nangji. Karjong kithi ke Arnam pen kachehelo akai aphanlo. Jisu Khristo pen kacherapet pe kithi ke kejut-un-e akithilo. Lahelo kangjinso memenei akithilo. Bonta Hemphu Jisu pen kacherapet atum kithi ke kejut-un-e achethe mate sar anyamar kachepemphu longji atumlo. Arnam alam pulo, Jisu pen kachelangpet akithi ke ahirjume kelong akithilo. Lason akithi atum rengme. Pima latum pirthe akam anghor pen sanglong tanglo. Lapen latum keklem akam ale halatum along dunkrilo. Mo Khristo pen kachetong ahut latum long-e longdunpo. Lapen kejut-un-e akai apar akai anta Hemphu pen dodun rap longpo. Ilitum chematha hur sena. Ilitum ning kethek kedo atum ma? Tangte ning kethek avedet atumlo. Jongsi Jisu Khristo helo ephan kapejok abang lapen Hemphu pura kekroitang abang ke kithi aphan phere nangnelo. Lapen ningbi athai avelo. Bonta ingtheklong pensi Khristo aphan rengpi nangpo. Kaheno asema do-an che-osi Arnam aning kedok kopima laso atengsi kengkam che-orho nangpo. Jisu helo chethe aterilo. John angdengpi 3 angdengso 36 along pulo. Sopo aphan kekroi abang aling ke kejut-un-e achethe do. Sopo aphan kekroikre abang aling ke chethe theklong-edetji. Bonta Arnam aning kithi alangli aphuthak dobomji. Lason athaksi John angdengpi 5 angdengso 24 along ta lasonsi pulo. Neli nanglitum aphan ahokpetsi nangpulang. Neli lam karju lapen neliphan neli ketoi abang aphan kekroi abang ke kejut-un-e achethe do. Alangliphan ingsaisedetji. Bonta alangli ke kithi angbong pen damsi chethe angbong dodamtanglo. Ko-an ning kethe alam. Jisu Khristo aphan kekroitang atum an, Jisu Khristo helo ne Hemphu lapen ne kapejok abang pu kekroitang atum an ke alangli kejut-un-e achethe longtanglo. Alanglitum aphan kangsai pen pejoktanglo. Lasi ilitum thi seta reng seta Khristo aphan le rengpilonang. Arnam aning hang kopima lale li rira. Arnam aning hang ateng pen itum rengtik an Arnam akam along cherapdun lonang. Arnam aning hang akam klempilonang. Kaheno son kreni pen itum chepahelo lonang. Abang hotel along ta Arnam ahirjume pedonang. Amen.